السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد عليه الصلاة والسلام. Azul fell-awen ay aytma. Ass-agi bɣiɣ ad ɛerḍeɣ ad ken-d-mmeslayeɣ f ssiḥr, f useḥḥar i yettseḥḥiren ay aytma. Ay aytma, ad ken-d-mmeslayeɣ s teqbaylit, donc ttmeslayeɣ-d i waytma Leqbayel. Ad d-xedmeɣ daɣen, ncallah, une autre vidéo daɣen s taɛrabt i waytmaten-nneɣ aɛraben. Ay aytma, atan tamurt n Leqbayel tewsex, texmej, aṭas n leɛbad, yeɛni, atan ttneɛtaben. Tezweǧ le jour-nni, yeɛni, n le mariage-ines, ay aytma, teɣli. Tayeḍ-nni tettarra-d idammen, tayeḍ-nni teǧǧa dderya-s, juste ilul tɛuff-it terwel, tayeḍ-nni terwel f urgaz-is, yiwet tekkat dderya-s tessurɣay-iten akka, yeɛni, deg lgaz. Aṭas, yeɛni, n lɛibad, ay aytma, yeɛni, nɛettaben ɛla ǧal yiderwicen, ɛla ǧal n ssiḥr, ay aytma. Ihi, ay aytma, d acu i d lɛali? Lɛali ad netbeɛ abrid n tafat n ddin n Lislam lḥanif, d ubrid n tjaddit-nneɣ i d-iheddren ddin, ddin, kullec atan din. Ad ken-d-mmeslayeɣ s tin n umezruy. Est-ce que tufim-d, yeɛni, timetti n Leqbayel, la société kabyle, ttɛacen deg-s iseḥḥaren, ay aytma? Ala, ay aytma, Aqbayli zik-nni jamais ad yečč aderwic, yeɛni, ad iɛac ɣur-s, ay aytma. Llan ttḥaraben leḥwayeǧ-ayina. Imi d-tekcem-d Fransa, tekcem-aɣ-d lbidaɛ u lfitan, u tura aql-ikum teẓẓarem win ad iɛeddin ad yeldi, stafillah ya Rebbi, je risque ad iniɣ c'est un cabinet médical. Yuɣal-asen sɛan les clients, ttawin-asen ṭumubilat, 10 melyan, rrecqa tettali almi d 20 melyun, llan wiyak n asen-d-awin ddheb, wa sen-tt-yaker après, Allah i lɛali, kerrun, xeddmen deg l'internet tura, développin ay aytma, anda la-tt tmusni, anda la-t lqanun ay aytma, yerna lɛuqubat-nsen ay aytma, 5 yyam di lḥebs. 5 yyam kan, ad iruḥ akka ikru un appartement, xeẓrem kan bac ad, yeɛni, lḥebs-ines d 5 yyam ay aytma, akka, yeɛni, ufiɣ deg qanat Nnahar, akka, yeɛni, i d-mmeslayen, yeɛni, aṭas n lɛibad. Tura lqanun exactement est-ce que 5 yyam, wallahu aɛlam, je dois encore vérifier ay aytma, akka, waḥid les avocats akken. En tous les cas, yenna-t-id lmuḥami-nni, yeɛni, deg l'émission-nni Ma Wara Lǧudran. Yerna daɣen aql-in daɣen nxeẓra, yeɛni, les cas lɛibad acḥal sufrin, yeɛni, di la société-nneɣ ay aytma, di Tizi Wezzu, di Bgayet, di Lbwira, di Bumerdas, u Lezzayer akkit tsufri ay aytma, timura waɛraben, timura n yinselmen akkit ay aytma. Ssiḥr-ayi ilaq, yeɛni, ay aytma, ad s-ixdem yiwen lḥedd-ines, d lkufr ay aytma. Yenna-d Rebbi lɛalamin di Lqur'an Lkarim: واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. Nuni tura Lyahud ay tura nesben ssiḥr Sidna Suleyman, u Sidna Suleyman Rebbi yefka-yas lqewwa, cciṭan d lǧinn, yeɛni iḥreq-iten, isruɣay-iten, yerna daɣen yella wid, yeɛni, yessexdam, ula ṣṣaliḥin deg lǧinn, yella yessexdam-iten-id lqudra, yeɛni yefka-yas-tt Rebbi uniquement, uniquement, uniquement i Sidna Suleyman ɛalayhi ssalam. U deg laya-yina ay aytma, yenna-d Rebbi lɛalamin, daɣen yiwen uḥric akka deg laya-yina: يفرقون بين المرء وزوجه. Ay aytma, c'est très dangereux ay aytma. Zid akken Iblis, amezwaru n yibabaten-nsen, yeṭṭaki ar uqerruy, donc, Adem u Ḥawwa ɛalayhima ssalam. Tura daɣen akka di lawan-nneɣ, amek ad yexdem Iblis? Dima yettruḥ ar lwaldin, yettfekkik-iten, yeɛni, tḍaɛent teqcicin, ttwaṭeggren teqcicin ar berra, sexdamen-itent umɛad irgazen, tqewwa zzina, tqewwa ddiɛara, ccurb lxumur, lwacul qqlen ttkeyyifen la drogue, rɣan, ttwaɛedben, tameṭṭut teǧǧa mmi-s, ahat ttarun-t, ṭeggren-t zdaxel la poubelle, tetturḍ ar lḥaḍana. Ay aytma, tɛelmet aql-aɣ nettmuqul tamurt n Leqbayel, mačči d tamurt n zik, mačči d tamurt n lḥerma, mačči d tamurt n nnif, nhedder s tin n tnaṣlit ay aytmaten-nneɣ. Leqbayel sɛan tajmaɛt, imi ttemsifhamen di tjumaɛ ay aytma, même deg les villes, qeṭɛet i useḥḥar ad yeldi akken i ken-d-nniɣ lkabinet, l'appartement ad iqel ad ixeddem. Anda yeslim illa useḥḥar, nejmaɛem fell-as. Déclarim-t ddula, ad t-itawi u mačči 5 yyam, akken tettdifundim deg lḥirak ssilmi, difundit tura, mačči 5 yyam ara d-yekcem ar lḥebs. Ad yekcem i longue période, 20 sna, 30 sna, 100 sna, ad yemmet dinna. Ihi ay aytma, yella lqanun ilaq ad yettwaṭebbeq, ilaq lḥedd ad yemmeg f ssaḥir-ayi. Iwacu ay aytma? Aql-aɣ deg yiwet n lḥerb isem-is ḥerb lxafa. D acu d lmeɛna-s? Nekni ixleq-aɣ-d Rebbi إذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. Nekni d lxalifa n Ṛebbi lɛalamin di ddunit. Ṛebbi mi d-ixleq lxelq amezwar, yeɛṣa-t, yenna-yas dayen ixleq-aɣ-d Ṛebbi, nesɛa le droit nexdem ayen nebɣa, yenna-yasen Ṛebbi tṭuɛem-iyi, ggamin ad t-ṭuɛen. Ihi d acu ixdem Ṛebbi lɛalamin? Ixleq-asen-d lxelq d ajdid. Nutni tura amek i ttḥaraben? Ttḥaraben liman-nneɣ, ttḥaraben-aɣ, ttarran-aɣ ẓẓayya ɣer tẓallit, ẓẓayya, ssenqasen-aɣ di liman. Ad jebden f tẓallit, f ddikr, neltu kan d ddunit, ttzeyyinen-aɣ-d akki ddunit, ččarayen-aɣ d lmacakil, ddunit rran-aɣ-tt-id texleḍ, bezzaf iberdan, bezzaf lmacakil, yiwen ur yethenna akkit ay aytma. Ihi ay aytma, yaxi Leqbayel xedmen daɣen tajmaɛt, xedmen tacwalt, ttnejmaɛen, xedmen liḥsan gar-asen, ma yella yiwen ur yesɛi ara axxam ad s-bnun, ma yella yiwen ur yezmir ad yezweǧ ad s-zewǧen, ma yella yiwen d lyatim ad thellan deg-s akkit ay aytma. Xedmen lluziɛat, bḍun aksum, yeɛni gar-asen kif kif ay aytma, ula yeɛni d lyatim aẓawali yettawi lḥeqq-is yerna bla ma ixelleṣ. Ihi ay aytma daɣen, ki daɣen bɣiɣ ula d iseḥḥaren-ayi deg les villes, waḥi d ddcur ay aytma, tudrin, ilaq ad ḥebsen axeddim-ayi, u ad sen-qeṭɛen ad xedmen akkit ay aytma. U iwacu ay aytma ad temɛamalen waḥid d Iblis? Ẓrit amek ay aytma deg ɛalam lǧin d ccayaṭin, waḥid ɛalam lins, tlaq-asen l'ascenseur, la passerelle. Iwacu zemren ad athren bezzaf f linsan? Ḥwaǧen iḥerkiyen, igumiyen, mi d igumiyen-nsen ay aytma, d ccayaṭin lins, d iseḥḥaren-ayi ay aytma. U iseḥḥaren-ayi, ḥacakum, ad xedmen bawla ɛla lmaṣḥaf, xedmen bezzaf n leḥwayeǧ ay aytma. Taɛem tettferiǧeɣ les vidéos, aqcic akin n 9 snin, n 12 n sna, itess idammen, itess aksum ur yewwi ara ay aytma, yesɛa lǧin yettnexbaṭ akka deg lqaɛa, lxalat kan ad d-aṭent ttɛeyyiṭent, ad txelɛem ay aytma, ttneɛwajent tikkal akka ay aytma. Ce qui veut dire ay aytma, ilaq yeɛni ad npartisipit. إنما المؤمنون إخوة وفي الاتحاد قوة ay aytma. Ilaq ad nduklet akken duklen yeɛni iṭuḍan-ayi, akken duklen, ilaq ad nduklet ay aytma, s tin yeɛni n tjaddit, ddin, ddin, kulci atan ddin. باسم الأخوة في دين الإسلام الحنيف, yeɛni wakken ad nesseḥbes yeɛni ccɛawada ay aytma. Lhedra taneggarut ay aytma, ɛelmen belli ccirk d lkufr, ḥram, ttafqen ikkel yeɛni المذاهب الأربعة في دين الإسلام الحنيف belli ḥram. D wumi s-qqar akken d lkufr, iwacu ttemɛamalen waḥid ccayaṭin. Mbeɛd, andi llan wi k-id-yennan daɣen belli ttawih ccirk, iwacu ay aytma, d iqel Iblis ad k-d-iṭleb bac ad ternuḍ ddaraǧat akka i yelma, akken ad heddren tterqiya, donc stratification gradée, et cetera. Donc ilaq-as yeɛni ad ittẓalla f ccayaṭin. Cwiya, une fois dayen yeṭṭef-ik kan dayen, ad teqqleḍ ad tettẓallaḍ fell-as, wi d ccirk. Deg lḥadit n Nnabi عليه الصلاة والسلام i d-irwa Abu Hurayra, yenna-d Rrasul عليه الصلاة والسلام: اجتنبوا السبع الموبقات, lkefriyat timeqqranin ikkel. D acu-tent ay aytma? قال: يا رسول الله وما هن؟ قال: الشرك بالله. U Rebbi jamais ad iqbel yiwen ad yecrek fell-as. Win yemmuten yecrek, ar lǧahennama direct, u Rebbi jamais ad s-yeɣfer. Même ccafaɛa n Nnabi عليه الصلاة والسلام ur t-ittmennaɛ ara. La deuxième ay aytma, d ssiḥr. La troisième, قتل النفس التي حرم الله إلا بالحق. Mbeɛd ittas-d أكل الربا وأكل مال اليتيم والتولي يوم الزحف، وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات, شهادة الزور, wi akken ad ihder ɣef tmeṭṭut, par exemple, zzna, ur yeẓri ara, donc ihder fell-as ɣir lbuhtan, ad iqqim kan ibedd suf lḥiḍ, ta yexdem akka, ta texdem akka, wala lɛaks, lɛibad ad hedren ɣef urgaz, atan yexdem akka, yexdem akka, netta ur yexdim ara, ur yukir ara meskin, et cetera. Ihi ay aytma, wellah ar kkateɣ kan, yeɛni, ad ken-pusiɣ ɣer ubrid n tafat, ad ken-ǧǧeɣ di leɛnaya n Rebbi subḥanu, ar timlilit.